Mir sinn am Atelier Dyslexie, wou haut zwee Schüler ënnerstëtzt ginn. Vun Dyslexie schwätzt ee wa Leit Schwieregkeeten hu mam Liese respektiv Schreiwen. Si doen sech zum Beispill schwéier fir Lauter richteg mat geschriwwene Buschtawen duerzestellen oder verhalen net wéi ee Wierder richteg schreift. Dat huet neurologesch Ursaachen an am Dyslexie Atelier kréie se Technike bäibruecht, déi hinnen hëllefen. Wa bei eis an der Schoul festgestallt gëtt, dass e Kand Problemer huet, verschidde Buschtawen ze schreiwen, dat heescht zum Beispill de B mam P verwiesselt oder net weess, wéini en dobbel Buschstaf soll maachen, da gëtt dat bei eis gemellt an da kënnen si zweemol an der Woch hei bei eis an de Cours kommen. A mir schaffen eigentlech u Strategien, fir hinnen ze weisen, wéi si dat kënnen mat Training behiewen. Et gëtt also vill mat Übunge geschafft an ëmmer nees widderholl. D'Schüler schreiwe sech fir e Joer an an hunn d'Méiglechkeet, dat am Däitschen, am Franséischen oder souguer am Engleschen ze maachen. Déi Concernéiert mierken op alle Fall, datt dësen Atelier hinne gutt deet. Bis elo huet et mir dat vill gehollef, sou och an den Tester an sou. Wann ech sou mir dat léieren, da verwënn ech dat och an den Tester, well mir dat och an der Klass gesinn hunn. An dat hëlleft mir vill, säit ech hei sinn. Also ech hu mech verbessert och am Liesen an och am Schreiwen och, dat huet mir alles vill gehollef. Ech mengen et huet mech vill gehollef mat zum Beispill Problemer mat Liesen un zum Beispill Prüfung, elo ech hu keen Datz méi zum Beispill an Prüfung war fir mech awer wierklech schwéier déi Saachen ze verstoen. Den Ament gëtt et den Atelier just fir Dyslexie. Am Laf vum Joer soll awer och en Atelier Dyscalculie dobäi kommen, also en Atelier fir Schüler, déi Schwieregkeete mam Rechnen hunn. Ween Uerdnung hält, kritt sech besser organiséiert. Dass dat am Alldag net esou einfach ass, weess jiddereen, och Schüler. Wann et mol séier muss goen, da sammelen sech vill fliegende Blätter an op eemol huet ee komplett d'Iwwersiicht verluer. Am Projet Mess Up geet et drëm, de Schüler Uerdnung bäizebréngen an hinnen Taktiken ze ginn, wéi se sech sollen organiséieren. De gréissten Avantage ass, dass d'Schüler eben och eben eng Persoun hunn, déi mat hinnen d'Saachen duerchkuckt an dann och eben selwer léieren, selbststänneg ze ginn, Methode fir sech fannen, wéi et fir si am beschten och geet an dass se dann sech selwer och net esou vill stresse beim Léieren oder wa se wëlle verschidden Notten erreechen. Verschidde Schüler komme reegelméisseg, anerer komme just zwee, dräi Mol a ginn dann alleng eens. Am Idealfall setzen se dat, wat se am Mess-Up léieren, och am Alldag ëm. Haut gouf et virun allem e Besoin fir ze raumen. Ech hu meng Klass eran hei geraumt, well se duerchernee vill duerchernee waren. Mir hëlleft et ze léieren a fir dat ech besser am Cours eens ginn. Ee weideren Aspekt ass léiere léieren, respektiv sech anzedeelen. Firwat ech kommen, ass fir och ze wëssen, wéi ech soll léieren. Also fir ze wëssen, ok, wann ech 3 Prüfungen an enger Woch hunn, wéi soll ech déi Prüfungen opdeelen? Wéi soll ech Méinden fir eng Prüfung léieren an dann deen aner Dag an esou. Also ech weess ni, wéi ech soll sou organiséieren an dann hëllefen si hei vill, sou fir Organisatioun. D'Motivatioun fir Uerdnung ze halen ass grouss duerch de Mess-Up an d'Lara wëll dës Kéier manner duercherneen opkomme loossen.